He? Tuz. Tuzsuz olmaz ama zehir. Üzümleri çıkarmıyorum. Çıkar he? Şeker kullanıyorum galiba. Belki kullanırım biraz. Onun yanında çatallar da olacak. Kurabiye var. Kurabiye ile üzümü sonra belki yarız diye şey yaptım. Sen seviyorsun öyle galiba. Hakan. Uyudun mu? Hakan hadi gel. Bak sonra kalmaz, karışma. Az kaldı. Ben kendi kendime azıcık bakalım. Fark etmez ya, o kadar yeriz. Hayır, normalde bizim mesela öyle bir alışkanlığımız yok yani. Ne teknoloji manyağıymışsın be kardeşim. Yine ne oldu ya? He? Yine ne oldu? Rezil olduk. Yüz. Her şey. Yüz. Denizden geldik. Duş sırası beklemekteyim. En son gireceğim. Sonra duştan sonra da yatıp uyuyacağız. Bugün kahvaltıyı denizde yaptık. Şu an saat 1 falan herhalde. Tam bilmiyorum da. Bir ara denizdeyken 12 idi de. Neyse. Böyle yatmalı bir gün olacak. Akşam yine Hakan teyzesinin dükkanına gideceğiz. Utku pizza yapacak, bize söz verdi. Çok güzel pizzası. Öyle o şekilde. Bugün de bu vlogun son günü olacak. Çünkü yarın da zaten muhtemelen aynı şeyleri yapacağımız için tekrardan bir çekim ve vlog içine sokmayı düşünmüyorum. Öyle. Var ya, bir uyumuşuz. Üçümüz de bir uyumuşuz yani, anlatamam. Neyse, videoyu şimdilik kapatayım diyorum. Kısa bir video oldu galiba ama olsun. Bu videoda böyle olsun. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.